Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Radiatul Jannah dengan stambuk G301-20043. Di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang unsur logam transisi, yang mana unsur yang akan saya jelaskan adalah unsur teknesium. Baik, sebelum lanjut lebih jauh, kita harus mengetahui apa sih teknesium. Nah, teknesium adalah unsur kimia dalam golongan 7 dari tabel periodik. Nomor atom teknesium adalah 43. Namanya berasal dari kata Yunani, yaitu teknetos, yang berarti buatan, dan ditugaskan untuk itu karena pada saat ditemukan telah dibentuk secara buatan. Saat ini diketahui terjadi secara alami di kerak bumi, tetapi hanya dalam jumlah kecil. Teknesium adalah logam radioaktif. Teknesium memiliki banyak isotop yang merupakan atom teknesium dengan jumlah neutron yang berbeda di dalam inti. Teknesium menempati tempat yang sama pada tabel periodik tetapi memiliki massa atom yang berbeda. Nah, lanjut ke struktur dan tata nama teknesium. Konfigurasi elektronik teknesium adalah 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10, 4s2, 4p6, 4d5, dan 5s2, atau juga kromin 4d5, 5s2. Teknesium dengan simbol Tc. Teknesium 99M berbagai cara untuk menunjukkan isotop metastable dari teknesium dengan massa atom 99. Di bawah ini adalah model Bohr dari atom teknesium, di mana Anda dapat melihat berbagai orbital dengan elektronnya di sekitar nukleus. Nah, teknesium mengkristal dalam pengaturan heksagonal kompak atau jaringan. Nah, ini adalah gambar model atom Bohr teknesium. Selanjutnya, keberadaan teknesium pertama kali diprediksi oleh kimiawan Rusia Dmitri Mendeleev, pencipta tabel periodik. Dia menyadari ada celah dalam elemen transisi kelompok 7 antara mangan dan rutenium, dan disebut elemen Eka mangan. Pada tahun 1925 di Berlin, Jerman, Ida Take, Walter Noddack, dan Otto Berg menganalisis sejumlah biji platinum dan mineral kolumbit. Mereka berharap menemukan unsur 43, Eka mangan Mendeleev, dan juga unsur 75, rhenium. Nah, selanjutnya, efek berbahaya. Teknesium berbahaya karena radioaktivitasnya. Karakteristik dari teknesium adalah logam perak kelabu langka yang memudar perlahan di udara lembab. Dalam bentuk bubuk, terbakar oleh oksigen untuk membentuk heptoksida Pc2O7. Teknesium larut dalam asam nitrat dan asam sulfat pekat, tetapi tidak larut dalam asam klorida dengan konsentrasi tinggi sekalipun. Teknesium merupakan superkonduktor yang sangat baik pada suhu 11 Kelvin dan di bawahnya. Teknesium dan prometium tidak biasa di antara unsur-unsur ringan karena mereka tidak memiliki isotop stabil. Nah, lanjut. Penggunaan teknesium. Teknesium 99 memancarkan sinar gamma dan elektron berenergi rendah. Teknesium 95 digunakan sebagai pelacak radioaktif. Terus, dalam konsentrasi kecil TCO4-, ion pertenatat dapat melindungi baja karbon dan besi dari korosi. Dalam bidang kedokteran, penggunaan teknesium digunakan dalam jantung, arteri dan vena, limpa, tulang, dan otak. Nah, lanjut. Kelimpahan teknesium. Biaya murni teknesium adalah per 100 gram, dan biaya masalnya adalah per 100 gram. Teknesium memiliki 26 isotop yang separuh hidupnya diketahui, dengan jumlah massa dari 88 hingga 113. Tidak ada yang stabil. Isotop paling stabil adalah 98 Tc, dengan waktu paruh 4,2 juta tahun. Nah, lanjut. Teknesium telah ditemukan secara alami dalam jumlah kecil dalam biji uranium
Isotop teknesium 99 dihasilkan dari produk limbah bahan bakar nuklir uranium. Teknesium 99 diproduksi oleh aktivasi neutron dari molibdenum 98 untuk membentuk molibdenum 99 yang memiliki waktu paruh 65,94 jam dan peluruhan beta ke teknesium 99M. Penanda spektral teknesium telah terdeteksi dalam cahaya dari bintang raksasa merah. Lanjut. Nah, bagaimana sih sifat fisik dan sifat kimia dari teknesium? Nah, ini adalah sifat fisik dari teknesium. Simbol dan golongan. Simbol dari teknesium adalah Tc dan golongan logam transisi. Warna dari teknesium adalah perak keabu-abuan. Massa atom teknesium adalah 98, bentuk padat, titik leleh 2160 derajat Celcius dan 2433 dalam Kelvin. Titik didih teknesium adalah 4260 derajat Celcius dan 4533 Kelvin. Elektron dan proton teknesium sama, yaitu 43. Neutron 55, kulit elektron teknesium adalah 2, 8, 18, 14, dan 1. Konfigurasi elektron adalah kromin 4D6, 5S1. Massa jenis dalam 20 derajat Celcius adalah 11,5 gram per centimeter kubik. Nah, lanjut. Bagaimana sifat kimia dari teknesium? Nah, ayo. Sifat kimia dari teknesium adalah keadaan oksidasi yang diadopsi oleh unsur teknesium ini adalah plus 4, plus 5, dan plus 7. Teknesium perlahan-lahan kehilangan kilau logamnya ketika terkena udara lembab saat asam okso diproduksi. Teknesium terbakar oksigen di atas 400 derajat Celcius untuk menghasilkan oksida Tc2O7 yang menyublim berubah dari padatan menjadi gas secara langsung. Itu tidak bereaksi dengan hidrogen peroksida H2O2. Nah, sekian pemaparan materi dari saya. Yang bisa saya ambil adalah kesimpulannya bahwa teknesium adalah logam transisi yang berada pada golongan 7 pada tabel periodik. Teknesium berasal dari kata Yunani yaitu teknetos yang berarti buatan. Teknesium disimbolkan dengan Tc dan memiliki nomor atom 43. Sekian dari saya, lebih dan kurangnya terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.